Lɛeslama-nwen, azul fell-awen ayetma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Tayi d la vidéo tis 177 deg ssensla n Rwu Taḍsa. Nessaram-awen ad tesɛeddim did-neɣ tiswiɛin yelhan, tiswiɛin igerrzen, tiswiɛin n tukksa lxiq d taḍsa d tnecreḥt deg tseḍsayin i wen-d-nextar. Ur tettut ara kan ad ɣ-tessugtem les j'aime, laxaṭer s yes i iteddu uvidyu akken i wen-d-iweḍ tura, akked les commentaires lɛali d l'abonnement i widak i d-innernan d ijdiden. Ma d win ibɣan ad d-ifk afus n lemɛawna i la chaîne Issin TV, ad tafem lbuṭun merci imugg am wul seddaw la vidéo, nemmeslay-d fell-as deg la vidéo iɛeddan. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ayaw srid ɣer tseḍsayin. Ad bduɣ deg tseḍsayin i ɣ-d-iceyyeɛ gma-tneɣ Ɛli si lǧemɛa n Ṣehriǧ, Tizi Wezzu. Iceyyeɛ-d snat n tseḍsayin. Tanemmirt-ik d tameqqrant a gma-tneɣ, surfeɣ kan imi nṭewwel fell-ak, ɛerqent-iyi almi tent-ufiɣ ussan-agi. Nniɣ-ak yiwen yesɛa nniya, yiwet n tikkelt ixdem l'accident s tkerrust-is. Iḥun Rebbi netta yemneɛ. D acu kan takerrust-is tefferkej la tôle-nni-ines acemma. Iɛedda yessiri-tt-id ɣer rrif n ubrid, yeṭṭer-d, ibda yettcuffu le tuyau d'échappement-nni i wakken ara d-irr la tôle-nni ɣer umkan-is. Cwiṭ kan akka, ilḥeq-d yiwen d nniya naṭnin, ittaḍsa fell-as, isteqsa-t-id. Nni-as: "D acu i txeddmeḍ akka?" Irra-yas-d umezwar-nni. Nni-as: "Aql-ik tettwaliḍ, ttcuffuɣ takerrust i wakken ara tqeɛɛed. Meɛna iwacu i tettaḍsaḍ?" Irra-yas-d. Nni-as: "La aql-ik truḥeḍ akk deg-sent." Nni-as: "Amek akka i tettcuffuḍ, kečč teǧǧiḍ ṭṭiqan ldin?" Taseḍsayt-ayi daɣen sɣur gma-tneɣ Ɛli seg lǧemɛa Ṣehriǧ, inna-yak yiwen n yinaṭen daɣen iqerṣ-as usebbaḍ, iwwi-t ɣer ukurdunyi, ixaṭ-as-t-id, iqeɛɛed-as-t-id, lammi t-ixelleṣ yuɣal-d s axxam. Ɛeddan akken azal n 25 n wussan kan, argaz Rebbi kkes-asen lexyuṭ i ssebbaḍ-nni wakken ara ḥlun. Taseḍsayt-ayi iceyyeɛ-aɣ-tt-id gma-tneɣ Kahin Xaldi, d acennay, d anaẓur seg Bgayet. Tanemmirt-ik d tameqqrant a gma-tneɣ Kahin. Nniɣ-ak yiwet n temɣart tekcem ɣer tḥanut anda znuzan les pièces détachées. Tenna-yas: "Teznuzam a mmi ifelfel aberkan?" Inna-yak yiwen wergaz izweǧ ɣer taggara n leɛmer-is, lammi yemmug d amɣar. Lewmen-t-id akka kra yan i t-issnen, kra n twacult-is. Nnan-as: "D acu i k-yuɣen akka a dda flan?" Nnan-as: "Teqqimeḍ lammi tcabeḍ, tekniḍ, ɣlin-ak yiglan, tura tzewǧeḍ?" Nnan-as: "I lukan tura tesɛuḍ dderya, kečč ur sen-tzemmreḍ ara, amek ara sen-teḍru msakit?" Irra-yasen-d, inna-yas: "Dderya n tura, ulac lxir zzi-sen. Wellah ar nezwireɣ nekk s tiggujelt uqbel ad zwiren nuna yeɛṣun." Inna-yak yella yiwen wergaz ur ifehhem ara, iqfel uqerruy-is, irna yewɛer deg uxxam, d awal-is kan i yettɛeddayen. Isɛa snat n teqcicin, imenna-d ad isɛu aqcic. Asmi i iwala tameṭṭut-is terfed s tadist, iggull zzi-s, inna-yas: "Wellah tikkelt-a ad ternuḍ taqcict almi briɣ-am." Tameṭṭut-nni meskint teḥṣel amek ara texdem, teccetka i yimawlan-is, ana iḥeḍren-d imir imawlan-is, wwin-d akk tawacult n wergaz-ayini, zzin-as akk ttmeslayen-as i wakken ara t-id-qennɛen ad irr aṭar. Nnan-as: "Aha a wlidi xzu cciṭan, annect-a deg ufus n Rebbi, mačči deg ufus-ik, mačči deg ufus n tmeṭṭut-ik. Ur tesɛiḍ ara lḥeqq." Nni-as: "Nniɣ-awen i ḥwaǧeɣ ad ternu aqcic. Ma la terna-d taqcict, jmaɛ liman ur s-tɛawed ad tečč aɣrum deg uxxam-iw. Nniɣ-d awal, ulac tuɣalin ɣer deffir." Xersum tawacult n tmeṭṭut-nni imir ṭṭfen aɛebbuḍ-nsen, uggaden. Ladɣa deg lweqt-nni, ulac am tura l'échographie s wacu i ɛellmen d acu-t lṭufan-nni, ma d aqcic neɣ d taqcict qbel ad d-ilal. Lammi d ass-nni n tadist-is, iffeɣ-d lṭufan-nni d aqcic. Taswiɛt kan xeẓẓren merra ɣer urgaz-ayini. Iqleb-d ɣur-sen, yenna-yasen: "Teẓrim tura? Yak nniɣ-awen lɛali win ittẓeyyiren. Deg lweqt-ayi wellah ḥaca dderɛ i d-ittawin." Yiwen isteqsa wayeḍ. Inna-yas: "Deg leɛnaya Rebbi, ma ur yi-d-tenniḍ d acu d lferq gar tameṭṭut d lpusṭ?" Irra-yas-d, inna-yas: "Iban." Inna-yas: "Lpusṭ aweqt-ik iṣeddeɛ aqerruy-ik, isɛa taqeffalt berna-s kan ad ines, ad ixsi." Inna-yas: "Mais tameṭṭut xaṭi, kra ur tt-issexsay." Inna-yak yella yiwen wergaz d aṭemmaɛ, anda i tella tmeɣra ad yili dinna, ɣas ur t-ɛriḍen ara. Inna-yak yiwet n tikkelt akka iruḥ ɣer yiwet n tmeɣra, lameɛna ibedd-d uɛessas ɣer tewwurt. Win ur nettwaɛreḍ ara ur t-ittaǧǧa ara ad ikcem. Aṭemmaɛ-a imir ibeɛɛed-d ssin ɣef tmeɣra-nni, ittxemmim amek ara d-yaf lɛefsa s wacu ara ikcem. Taswiɛt kan yufa-tt-id. Ataya yuɣal-d ɣer tewwurt n tmeɣra-nni, iddem-d yiwen usebbaḍ deg ufus-is, ma d asebbaḍ nnaṭnin yerra-t deg uqelmun ubeṛnus-is. Iddem-d tamacwart isfeḍ imi-s. Inna-yas i uɛessas-nni ɣer tewwurt, inna-yas: "Deg leɛnaya Rebbi a gma," inna-yas, "wellah ar tura i d-ččiɣ dinna," inna-yas, "luɛan-iyi-d kan, ffɣeɣ-d akken s temɣiwla, s lmeɛjlan, ur d-wwiɣ ara s lexber, iɣli yiwen usebbaḍ-iw dinna." Inna-yas: "Ttxil-k, wicqa ruḥ ddem-iyi-t-id." Irra-yas-d urgaz-nni i d-iɛussen ɣer tewwurt: Yenna-yas: "A yemma, teṭṭalay-t, nekk sɛiɣ ccɣel, ur stafeɣ ara. Ruḥ kcem keččini, ssuter fell-as, qelleb-it-id." Yufa-tt imir Xabza, ikcem, iččur-d taɛebbuḍt-is almi bedden s tgeẓẓal-is, iffeɣ-d. Inna-yak yella yiwen wergaz d amussnaw, d lqari, isɛa tamkarḍit, la bibliothèque, teččur d idlisen, teččur d les livres, annect-ilatt deg uṣalu-ines. D acu kan, tameṭṭut-is d yelli-s n taddart kan, ur teɣri ara, deg wasmi d-tlul ur tekcim ɣer uɣerbaz, ɣer lakul. Yiwen wass tusa-d tayawt-is, yelli-s n gma-s, qqiment nettat d tmeṭṭut-is deg uṣalun-nni ttmeslayent. Tayawt-is mi teṭṭal akk ɣer les livres-nni, tenna-yas-d i tmeṭṭut n xali-s, tenna-yas: "Wellah a nanna ar tesɛiḍ zzher d ameqqran mi tuɣeḍ xali. D argaz illan d amussnaw, d lɛaqel, yefhem, wali kan, Allah ibarek, la bibliothèque-ihin annect-iyatt." Mi tesla wala-ya tberrem zzi-s, terra-yas-d. Tenna-yas: "Ya yelli, teɛjeb-am la bibliothèque-ayi?" Tenna-yas: "Wellah a lukan izweǧ fell-i, irna-d tlata takniwin axir n tayi." Nnak yiwen wergaz d nniya, s akken i yessekcem tilifun fixe ɣer uxxam-is. Azekka-ya kan iluɛa-yasen ɣer l'Actel. Nna-yas: "Allo?" Rran-as-d. Nnan-as: "Anɛam, d acu tuḥwaǧeḍ?" Nna-yas: "Kunwi d l'Actel, yak? D kunwi i d-ibruncin akken tilifu?" Nnan-as: "Ih, d nekkni." Nna-yas: "Atan bezzaf kemmi n lxiṭ ay teǧǧim ɣur-i. Tzemreḍ ad tjebdeḍ akka cwi ɣer ɣur-k?" Yenna-yak ussan-ayi Izzayriyen merra ttrajun ccher n mars. Iwacu? Laxaṭer zzyada deg tcehrit deg lmwa d mars. Ṭumubilat ad d-kecment deg lmwa d mars. Les projets ad démarrin deg lmwa d mars. Lɛid n ttejra deg lmwa d mars. Remṭan ad ibdu deg lmwa d mars. Les compositions deg lmwa d mars. Les vacances deg lmwa d mars. Seksu d aryis deg lmwa d mars. Rrbiɛ-aya ad ikcem deg lmwa d mars. Lɛid n tulawin lmwa d mars. Nniɣ-ak aseggas-a yuma d lmwa d mars ad d-izeg deg mars. Nniɣ-ak yella yiwen d ilemẓi d afinyan numru waḥed. Lewqat-is merra ittawi-d lmakla d yiṭes d tɣimit. Lammi d yiwet n tikkelt kan, baba-s ikker-as i unnar-is, innuɣ-it, ibehdel-it, iṭebber-as-d lxedma i yiwen d ameddakel-is isɛa l'atelier. Nni-as: "Wellah ad teggamiḍ lxedma tura almi qecɛeɣ-k deg uxxam." Zeɛma zeɛma, am akken iruḥ ad ibdu lxedma. Netta ur tufiḍ, d tiɣimit kan daɣen i tt-id-ikkat dinna deg l'atelier-nni. Ittwalha s upatṛun-nni, ur s-iɛjib ara lḥal. Ittqellib-as-d kan ssebba ad t-id-isṭixxer. Taswiɛt teɣli-d yiwet lamba n trisiti, l'ampoule yerɣa. Nni-as: "Aha kkes-d l'ampoule-nni yerɣan akken plasi-yas ajdid-ayi." Iɛedda ad d-iddem l'escabeau neɣ ssellum, ur t-yufi ara, iɛreq dinna. Nni-as: "Atan ɛlay fell-i, ur tt-ttawḍeɣ ara, amek ara xedmeɣ?" Yenna-yas upatṛun-nni, yenna-yas: "Ihi ad k-ddmeɣ f tayet-iw," yenna-yas, "kečč plasi-t." Apatṛun iddem axeddam-is f tuyat-is, ittraǧu lweqt ara iplasi l'ampoule-nnes dinni dayen, iruja, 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 ulac. Yenna-yas: "D acu i tettraǧuḍ akka?" Yenna-yas: "Atan ɣlin s tuyat-iw, ay atra bellez iman-ik." Yerra-yas-d ufinyan-nni. Yenna-yas: "Lawed l'ampoule-ayi à vis, dewwer akka cwi." Nniɣ-ak yiwen d ilemẓi ifiminizi, nniɣ-ak yiwet n tikkelt, itub, ibɣa ad iẓall. Ikcem-d ɣer lǧameɛ, ur issin ara d acu ara ixdem, iwweḍ kan iqqim. Iɛedda iruḥ ɣur-s yiwen, ibɣa ad s-d-issken, ad s-isselmed. Nni-as: "A gma-tneɣ, ticki tkecmeḍ ɣer lǧameɛ, qbel ad teqqimeḍ, ilaq ad tawiḍ taḥiyat lmasǧid." Snat rrekɛayin-nni ttawin-tent-id imi ara kecmen ɣer lǧameɛ. Imi netta ur issin ara, isla kan i wawal n ttaḥiyya, iɛedda ibedd. Nni-as: "Salut tout le monde!" Nniɣ-ak yiwen iqqel-d s axxam d asekran, ur d-iwi s lexber i yiman-is. Mi anda iẓra tetten, nni-as: "D acu i txeddmem akka? Tfeṭṭrem imensi?" Nniɣ-ak yiwet n tmeṭṭut d tagezlant, ur tesɛi ara lqedd. Mkul mi ara tels ssebbaṭ n ṭṭalu tettnehlak. Iwacu? Lxaṭer ikkat-itt ubeḥri, labud tbeddel lhawa. Nniɣ-ak yiwen iɛell dossier ibɣa ad d-iḥuǧ. Asmi xedmen tisɣar, tirage au sort, taswiɛt ur d-iffiɣ ara yisem-is. Nniɣ-ak izɛef nezzeh nezzeh. Leɛca-nni isker, yewwet-itt-id abluk, lamma ur isekked ara abrid. Iqqar-as: "Bɣiɣ ad ttubeɣ, ur yeǧǧin ara waɛraben." Yiwen d ilemẓi, msaɛafen netta d jidda-s, idda did-s, kecmen ɣer tḥanut anda znuzan iɣersiwen i ttṛebbin akka i ccbaḥa, iqjan, imcac, igṭaṭ. Netta d jidda-s ṭṭalayen akk iɣersiwen-nni, les animaux-nni, taswiɛt kan iɛjeb-as yiwen wezrem d areqman d acebḥan. Iseqsa-ten f ssuma, nnan-as iswa amelyun d uzgen. Mi s-tesla akken jidda-s tenna-yas, nna-yas: "Kečč la d ɣur tettẓallaḍ ur tettẓummuḍ Remḍan. Ur ttaggadeɣ, laxert ad k-d-yas baṭel, ruḥ kan, ruḥ." Nniɣ-ak yiwen wergaz iwwi-d yemma-s deg tkerrust leɛca, illa ansa d-uɣalen teddun s axxam. Ihi deg ubrid xedmen laksidu s laman-nwen. Iḥun Rebbi menɛen i sen-ini lmut. Mi d-dkulen ufan-d iman-nsen deg sbiṭar, sseqsayen-ten-id imejjayen-nni. Zwaren deg urgaz-nni, nnan-as: "Ḥku-yaɣ-d akka amek i txedmeḍ laksidu." Iḥekku-yasen-d, Nni-as a wlidi, lliɣ nehhreɣ takerrust leɛca, illa ansa d-nuɣal nekk d yemma, nni-as nehhreɣ, nehhreɣ kan, nni-as ḥusseɣ acemma i usemmiḍ, nni-as irna wellah ar ttnuddumeɣ ɛyiɣ, nni-as ur ɛlimeɣ ara kan lammi yettban ddunit Rebbi d taberkant ur d-ẓriɣ acemma. Imejjayen-nni qqlen daɣen ɣer temɣart-nni, nnan-as lḥemdullah mi temneɛḍ a ḥaǧa. Nni-as ḥku-yaɣ-d amek i teḍra l'accident-ayi-nwen. Nni-as a wladi, illa mmi ay inehher, nni-as umbeɛd ṭṭaleɣ akka ɣur-s ufiɣ ittergigi deg usemmiḍ, nni-as wellah ar igzem tasa-w, nni-as ɛeddaɣ ddmeɣ-d lbaliṭa-inu ddleɣ-as-tt meskin. Tura bɣiɣ ad ɛelmeɣ anita taseḍsayt i wen-iɛejben akk akter zi-sent, inim-aɣ-d nnumru-ines deg les commentaires. Ur tettum ara ad ɣ-tɛellem les j'aime s tiget i wakken ara ilḥu uvidyu-yi akken i wen-d-iweḍ i kunwi, akked l'abonnement i widak i d-inernan d imaynuten ɣer la chaîne-nneɣ. S wakka ara ɣ-tefkem afud i wakken ara nkemmel deg leqdic-ayi, timlilit did-wen ɣer la vidéo i d-iteddun, neǧǧa-yawen lehna. Issin.